Nos a manda un karta pa Minister Ben Whiteman tokante di e tópiko aki, pa motibu ku 2 aña pasá tabata tin e medidanan ku a keda tumá pa asina e por a salvaguardiá e fondo di penshun i sòru pa nos hendenan por sigui haña penshun di behes. E medidanan a keda tumá i bo ta mira ku awor aki despues di 2 aña ta resultá ku tòg gobièrnu, apesar ku nan a asumí ku tur kos lo a bai debidamente bon i ku lo e fondo lo por a sigui karga e penshun di behes, bo ta mira ku e esaki no ta e kaso. Un di e puntonan ta ku nos a komprondé ta ku gobièrnu en todo kaso 2 aña pasá a disidí pa subi e penshun di e edat di penshun di 60 mand'é 65, i tambe pa esnan e ora ku ku tòg bai ku penshun dia ku nan tin 60 aña, lo kòrta den e penshun di behes. Esaki a resultá ku tòg e no a duna e efekto nesesario, pasobra hopi hende tòg ora nan hasi 60 aña ta tuma e penshun di behes i ta tuma e kòrtamentu den nan penshun numa. Esei a pone e ora ku gobièrnu ta pagando mas tantu penshun di behes ku nan a premirá. Bo por bisa ku awor aki loke ku nos a mira den sifranan ta ku den aña 2013, por ehèmpel, gobièrnu a paga 441 mion na e 51 mil hendenan ku ta kobra penshun. Anto bo ta mira ku nan ta haña na prima di seguro di penshun, nan ta hañando den 350 mion. Esaki ta nifiká e ora ei ku tin un défisit den e fondo di por lo ménos 90 mion. Anto ku bo keda haña esaki kada aña, aki ratu nos no ta sobra sèn, no ta sobra sèn ku bo por garantisá un penshun di behes pa nos hendenan. Anto nos ta bisa, esaki ta algu ku nos a tende, nos a komprondé di algun sifra, pero nos ke sa di e minister kiko ta e kaso bèrdat. Anto pa asina ei por duna informashon na pueblo, pero tambe pa pueblo por haña sa ta kiko ta bin sosodé di parti di gobièrnu pa loke ta trata e partinan aki, e desishonnan ku mester keda tumá. Ta medida ta bolbe bini riba e pueblo aki, ta algu ku frakshon di par ta kontra di dje, pasobra bo no por sigui tuma medida den riba e pueblo. I sigur sigur e parti di penshun di behes ta algu sumamente importante, pasobra si bo no tin e penshun di behes einan pa tur e hendenan aki, bo por bin haña ku hopi hende ta kai den pobresa. Anto esei tampoko nos no por tin den nos komunidat. Dus e ta algu di vital importansia ku awor aki mester papia riba dje, nos mester haña klaridat riba dje i tambe vooral sa kiko minister tin pensá pa hasi pa por solushoná e problema aki riba un término mas largu.